İyi misin? Büyük bir yanlış yapaymışız gibi geliyor. Bağda. Babalarımız mezarlarına ters dönecek. Ben bugün benimkinin yanına gittim. Babanın mezarı. Dedim o ki, seni öldüren adamın kızıyla evlendim. Amcamın yetim bıraktığı kızla. Karım nereye, ben oraya. Özür dilerim. Ne oldu lan? Pembe kar yağacak. Fadime Koçer'e bir furdun alıyor, teşekkür falan dedi. Yansın. Фотография твоя.